Estamos con ganitas. ¿Qué pasa? ¿Estáis nerviosos? Las ganas de carreras. Tissot Sprint en la temporada. Espera la bandera roja y delante, llegando a los minutos a completar la línea de salida. Primero el oficial, preparado. Alex Márquez levantándola. Control Fernández con Pedro Acosta. Quartararo. Atención. Todos ellos para esas 12 más 1 vueltas. Atención, el estrés, la tensión. Rojo, semáforo, salida. Ha sido muy rápida. Acosta. Vamos a ver, estamos en los primeros compases en esta primera vuelta. Sigue, vámonos camino de esa primera vuelta. Ahí está Alex Márquez, Pedro Acosta con Bezzecchi estaría en la tercera posición. Raúl por el